Beyond ekspektasi sih. Keren banget karena Happy karena ngelihat Anabul kita kan biasa cuma berdua doang ya, karena Anabul aku ada 2 gitu. Karena mereka biasa cuma berdua doang, di sini mereka ketemu teman-teman baru. Bahkan di sini ada banyak dog lovers juga, jadi kita bisa saling kenal gitu sih. Terus emang kelihatannya tuh beda banget dari park yang lainnya juga sih. Iya, ada kafenya, Komplit gabung, ya, iya, ada tempat shoppingnya juga. Tempat shoppingnya keren banget. Iya, jadi menyenangkan. Ada salonnya juga. Jadi kayak one stop gitu sih. Jadi kita happy sebagai parents. Ada poolnya juga. Aku suka anjing dan anjingnya di sini friendly, nggak mau digendong, lucu-lucu, gemes-gemes. 3 kata buat Hyde Park. Seru, nyaman, family. Super cool. Magnificent kayak. keep it up and it's a great place to play with the dog. And it's like, look at this, happy. Okay, thank you.